Dale verde. Bien, Pipe. Ay, no, no, no. Bien. Bien. Ay, ay. Bien, mago.
Bien, Maguito. Bien, Mago. Ay, no, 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 Para adentro, no. ¿Eh? para adentro, no. Ay, bien, Nahue. Bien, dale. Bien, Licha. Bien, Ay, me da miedo cuando hacen estas jugaditas. Dale, Lichi. No importa. Qué lástima. Vamos, Paco. Ahí, dale. ¡Tiro!
Vamos, Pipe. ¡Bien, Pipe! Igual. ¿No? Bueno, por allá que lo echaron. Dando indicaciones. ¿Qué cobró? Todo tipo. Bien, bien, vamos. Bien, vamos. Ay, no. Bien, Nahue. Ay. Boludo. Deja pegar mucho. Toma, mi amor. Ah. Bien, Nahue. Ah. Ay, la puta madre. ¿Está contento? Bien. ¿Cuál es el equipo aficionado este?
Buena, Lichi. ¡Vamos, Puli! Ah, ah. Bien, bien, Paco. ¿Paco es? No. Ay, no. Ay, ¿Mm? Están levantando la cara. Bien. No hay nadie. Dale, Maguito, bien. ¿Qué cobró? Juntándose. Dale, Paco. Esa bomba. Sí. Sí. ¿Qué cobró? Dale, Paco. ¡Dale, Luqui! ¡Ay! Dale, Luqui. Bien, Maguito, dale. Bien, dale, caballito. ¿Por qué quiere hacer una? Ay. ¿Mm? Pasala, Feli. ¡Gol! ¡Vamos, Pipe! Dale, Lichi.